pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai, grăp mơnit mông grăp lĕ. Kiăng thâo kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo klă lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi đaŏ tôn giáo ôh kơ hăng tơlơi đaŏ Tin Lành ôh. Tơlơi đaŏ tơlơi phrâo hiam anai lĕ, tui hăng ñu iâu lịch sử Việt Nam. Mơ̆ng ơi yă đưm đă ră hlâo adih. Ƀu hmâo tơlơi ngă, ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Đaŏ tơ ñu, ih thâo ñu iâu tôn giáo tại Việt Nam. Bạch khoa học như mơ ñu iâu tôn giáo tại Việt Nam khá đa dạng ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆, tôn giáo Việt Nam khá đa dạng jing ñu lu yang. Yua anŭn dih ƀă. Anŭn ta ră anai kơ ta brơi ta, ană mơ̆ng tơña Đêga ta brơi ñu nao wai ta hiư̆m ta djơ̆ lĕ. Ta lĕ ƀu djơ̆ ta đaŏ kơ yang lŏn. Ƀu djơ̆ ta đaŏ kơ yang ia, ƀu djơ̆ ta đaŏ kơ yang čư̆, ta đaŏ kơ Ơi Adai. Laih dơ̆ng, mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, ta ƀu thâo krăn lơi. Kơkuh kơ rup trah mơsĕ hăng Yuan ta anai. Thâo čuh ñang anai yơh. Ta đưm đă ơi yă amĭ ama đưm đă ră hlâo adih, ta ƀu thâo čuh ñang ôh met wa. Tơlơi phiăn ta lĕ đưm đă hlâo ta kah hmâo tơlơi đaŏ ta rŏng ngă yang, ta ngă yang čư̆ hiư̆m pă, čuh bui, čuh mơnŭ, sĕ rơnŭk mơ̆ ih đưm adih. Anŭn tơlơi phiăn ta anŭn ngă yang anŭn. Samơ̆ Yuan hăng ta lĕ, ñu phara tăm ih hăng ta. Yuan ñu hmâo čuh bui, čuh mơnŭ. Yuan tơlơi phiăn Yuan ñu lĕ čuh ñang, laih rai brơi. Tơ anŭn Yuan. Laih čuh mơnŭ, sa mơnŭ yơh, bui kăn hmâo lĕ mơ̆ Yuan. Lu mơnŭ yơh ñu. Mơnŭ lĕ ñu tŏk, mơnŭ ñu dưm ƀơi, ñu iâu kơnưl, Yuan iâu bàn thờ anŭn. Ta lĕ kơnưl, ñu iâu bàn thờ. Ƀuh, kơkuh blĕ blĕ ƀơi anŭn yơh. Pơ anai čơrê bê ta hiư̆m pă, ta hmâo tơpai čeh. Anŭn phong tục tập quán mơ̆ng ơi yă đưm đă mơ̆ng rơnŭk mơ̆ ih đưm adih ta, tŭ djă lĕ yang anŭn. Dah yang ta kiăng ta lĕ koh trong, kiăng koh trong lĕ, ta anŭn koh trong, Yuan ñu hmâo koh trong ñu, suă kê, Yuan ñu iâu anŭn ƀŏk quê. Yua brơi kê mơ̆ng čŏk, mơ̆ng tŏk anŭn lĕ suă ih lăng sŏ găt, sŏ găt anŭn. Lĕ Yuan, yang Yuan ñu anŭn. Pơ yang čơrê tih mơ̆ hiư̆m, yang čơrê lĕ koh trong. Tơ anŭn. Anŭn ta ñu phara hăng ta. Ñu iâu phong tục tập quán ta. Pơ truh rơnŭk ta anai lĕ hiư̆m pă. Ta hmâo Yuan anŭn ta đaŏ ta thâo krăn Ơi Adai. Ơi Adai ƀu phŭn, mơyang abih bang mơyang, pơtao abih bang pơtao. Anŭn anai hăng anai ñu lĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam anai đa dạng tôn giáo. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă. Ih ƀuh. Tui hăng kơmơi ră ruai anai lĕ hiư̆m pă, tôn giáo tại Việt Nam đa dạng gồm có Phật giáo, ñu iâu cả Đại thừa, Tiểu thừa, ñu iâu một số tông, ñu iâu tông phái, cái biển, ñu iâu Hòa Hảo, Từ Ân, Hiếu Nghĩa, ñu iâu Bửu Sơn Kỳ, Hướng Thị Đô, ƀu tơlơi đaŏ ñu lu tăm yơh, năm yap ôh met wa. Anŭn kâo tlaih čun tơ anŭn tơlơi đaŏ ƀing Yuan anŭn lĕ tơ anŭn ñu hmâo đaŏ Ơi Adai ôh. Tơdah ñu đaŏ Ơi Adai kơnơ̆ng ñu lợi dụng kơ ƀing ană Yuan ană ƀôn sang kiăng kơ prăk. Laih dơ̆ng ñu plư kơ mơnuih mơkăn đôč. Ƀiă mơnuih đôč thâo krăn kơ Ơi Adai. Tui ƀing Yuan anai. Anŭn ñu lĕ anai, tôn giáo anai, anŭn lu loại tôn giáo anai, ih ƀuh tôn giáo anai, dân số anai, 999% đaŏ. Đaŏ yang čư̆, đaŏ yang ia, lu mơta đaŏ yơh. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng ñu mă anŭn anai hiư̆m pă, tín ngưỡng dân gian và không tôn giáo, 80%. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng 81%, 60%, 80.000. Yua, 81.000, 68%. Tơlơi đaŏ anai. Kơ ƀu hmâo tơlơi đaŏ anai. Không tôn giáo anai. Pơ ñu iâu Phật giáo 9,3%. Anai 7,93%. 4,79%. Anai ñu là Phật giáo. Bây giờ Kitô, Kitô tức là Tin Lành với Công giáo. Ñu sa 7,2%, 7,45%, 7,10%. Anai Kitô anai. Anai là lĕ Tin Lành, tơlơi phrâo mrăng, tơlơi phrâo hiam anai. Ƀiă mơ̆n. Anŭn arăng tổng số kơ mơnuih ƀiă anai lĕ hiư̆m pă. Arăng ƀuh anai, Công giáo. Công giáo, Công giáo anŭn mơ̆n anŭn, ñu iâu Công giáo anai. Kitô tức Tin Lành, Công giáo anai lĕ. Ñu hrŏm anai, 6%. Yua anŭn hơnai lĕ, tổng số dân số hơnai lĕ. Tui ƀơi lŏn hơnai lĕ. Tin Lành ñu lu. Công giáo ƀiă mơ̆n. Laih dơ̆ng ñu iâu Hòa Hảo 1,5%, 1,67%. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi đaŏ anai hiư̆m pă. Yua anŭn tơlơi anai ta kiăng lĕ tui hăng ñu iâu lịch sử Việt Nam. Mĕt wa. Anŭn arăng tui hơnai anŭn ƀing arăng tŭ ƀing tơpul arăng tŭ djru bruă hơnai ană ƀôn sang ta tŭ pơdah hơnai lĕ arăng tui duah. Mă bruă hăng lịch sử. Kơ̆t lịch sử tơdah ih hmư̆ arăng ruai ƀu tŭ yua ƀu yôm ôh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ tŭ yua arăng thâo lịch sử lĕ ñu khŏm hmâo anih ñu, ƀôn sang ñu, tơlơi hơdip kơ ñu. Lịch sử ñu čang. Tui hăng Việt Nam ră anai hiư̆m pă. Việt Nam ñu iâu thời cổ sự, ñu iâu thời cổ anai đã có các hình thức, ñu iâu thực, ñu iâu hành tôn giáo đối với các đối tượng tự nhiên, ñu iâu các hình trang trí trên trống. Tơlơi kơmpŭ kơ Yuan anai lĕ, mơ̆ng rơnŭk ơi yă ñu đưm đă ră hlâo dih. Rup ƀơi ngă hiam. Rup ƀơi prŏng kơtrưh kơang ta ñu lĕ, ñu kơmpŭ kơ rup anŭn yơh. Ñu ƀu thâo kơnăl kơ Ơi Adai ôh. Yua kơ ta kiăng lĕ kơ ñu thâo kơnăl Ơi Adai. Ơi yă ñu tơbiă mơ̆ng Indu. Indu găn ƀing Ấn Độ, ñu đaŏ kơ kyâo pơtâo, đaŏ kơ rup trah. Ñu iâu Indu anŭn. Pơ ƀing Indu mơ̆ ñu tơbiă mơ̆ng, jing mơ̆ng Trung Quốc yơh. Mơ̆ng Indu ñu tơbiă mơ̆ng Trung Quốc. Trung Quốc anai lĕ tơbiă kơ Việt Nam, Cộng sản Việt Nam anai. Trung Quốc. Anŭn ta hăng ñu kiăng ƀlĭ, ƀlĭ ñu thâo ƀlĭ lĕ. Ta hăng ñu ƀu thâo ƀlĭ ôh ayŏng adơi. Yua anŭn phong tục tập quán ta hăng ñu phara, ta ñu hăng ta lĕ phara, ñu hmâo rơm pĭt ôh. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp arăng tŭ mă bruă ta, tŭ mă bruă hơnai lĕ ta kiăng klah abih. Phong tục tập quán ta ƀu hmâo wơ̆t ôh. Čing čeh ta, ƀôdah dram gơnam ta, arăng mă anŭn tơlơi pơhiăp ta, puh hră ta. Laih dơ̆ng ta phara ta ñu. Yua anŭn ta hmâo tơlơi dưi hăng tơlơi geh gal. Yua anŭn kơ mơi dŏ pơđung ruă ruên lĕ mơi kiăng sa pran sa jua ta lŏn ala ta hmâo laih. Ƀôn sang ta hmâo laih, ta dŏ kơƀah mơnuih djru bruă anai mĕt wa. Anŭn hiư̆m pă ta kơ ƀuh ta lĕ kơƀah mơnuih djru bruă. Đa dŏ pơ dih djơ̆, đa čư̆, đa dŏ pơ ia, đa dŏ pơ dih pơ anai. Samơ̆ tơdah ta thâo mŭt grup sa pit, ta pơhiăp sa jơlan. Nao sa rŏh, anai ñu abih bang bruă ta hmâo tơlơi mơsĕ anŭn. Ta hmâo tơngia hlŭn ră nao ôh ayŏng adơi. Hơnai ană ƀôn sang ta ñu čŏk hia, ur krao yua hơget, yua ta abih bang bruă. Djơ̆ ñu čŏk hia yua kơ lĕ, ñu čŏk hia yua kơ ƀôn sang ta thâo pran ha pran jua. Ñu rơngot hning yua kơ kiăng kơ ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn. Ƀu djơ̆ ôh ta lĕ ană ƀôn sang ta lĕ ñu čŏk hia yua kơ ñu pô hmâo čŏk hia yua kơ ñu kiăng ta gum gôp kiăng hmâo tơlơi rơngai. Ka ƀu lĕ ană mơnuih kyâo pơtâo kiăng hmâo rơngai, čư̆ čan kiăng hmâo tơlơi rơngai mơ̆n. Yua anŭn. Anŭn lu ta hơnai ih ƀuh, tơlơi mơneč ƀing yang sat ñu kơnah tơlơi ñu plư mơnuih ta mơnuih mơ̆n. Anŭn arăng lĕ yang sat, yang sat. Tơdah ta pơñen ñu pă yang sat. Ñu thâo lĕ kơ lĕ ta lah. Đa đa lĕ yang sat ñu čŭ, đa ñu kô̆, đa ñu mriah. Ih ka ih thâo ƀuh yang sat ôh. Yang sat ih kăn thâo kơnăn ñu lơi. Yang sat arăng minh huă kơnơ̆ng rơwai mơ̆ gơ̆ yua arăng lĕ yang sat ñu iâu ma quỷ anŭn. Rơwai pơrhơñ pơrhañ anai yơh ñu. Anŭn ta ih lĕ tui yơh yang sat anŭn. Samơ̆ yang sat ƀu djơ̆ tui anŭn ôh mĕt wa. Yang sat ñu mŭt mơ̆ng pran jua ih thâo ƀuh kơ ñu, ñu hiam. Yua anŭn lu mơnuih tui gưt kơ ñu. Ñu hiam kơ drơi jăn samơ̆ bruă ngă ñu ƀu djơ̆ ôh. Anŭn yang sat anŭn. Anŭn brơi ta ƀuh lu mơta hơnai. Pơdah yang sat kơ arăng kiăng tluh lu lĕ. Yua ñu hiam yua arăng tluh ƀiă. Dah ñu ngă sa, dah ñu ngă, ñu hrih hĭ mơnuih hiam, ñu hiam mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Tŭ arăng ƀing minh huă kơ anŭn tŭ ih rơpơi anŭn đa ih ƀuh đa anŭn pơrhơñ pơrhañ rơgơi. Đa tơwing tơwong anŭn ƀuh yơh. Anŭn đa arăng minh huă kơ anŭn, anŭn đa wai mơrup kơ. Yang sat lĕ ƀu djơ̆ tui anŭn, yang sat ñu thâo plư biă mă mơnuih. Pran jua ñu thâo plư kơ arăng, yua anŭn arăng tui ñu lu. Yang sat ƀu djơ̆ mơnuih mơkŏn ôh, ñu thâo Ơi Adai mơ̆n. Ñu lĕ jing kơiăng Ơi Adai đưm. Ñu Lucifer kơiăng ñu. Kơiăng Ơi Adai đưm. Ơi Adai yua lăng bruă ñu ƀu djơ̆ Ơi Adai pah. Hiư̆m pă ñu hil kơ Ơi Adai pah anai, hiư̆m pă hlâo tơ ñu ngă hiam plư rĭm čô mơnuih dơ̆ng. Ih ƀuh, hlơi tui gưt kơ tui kơ ñu, ñu samơ̆ yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu ta ră anai abih bang bruă ta lĕ ƀuh yang sat, yang sat ƀu djơ̆, yang sat pă tŭ ta, ta ƀuh yang sat, yang sat mơnuih ta mơnuih mơ̆n. Bruă ih ngă ƀu hiam anŭn, ih ƀuh yơh. Ñu ngă lu mơta mơnuih hiam thâo mơnuih sat thâo ñu ngă. Ih ƀuh rơnŭk ta anai hơnai plư. Ih nao tơlơi đaŏ ñu plư mơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆n. Yang sat ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Tơlơi đaŏ ñu thâo, Ơi Adai ñu thâo krăn, Ơi Adai sĭt, ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi ta pơ ta đaŏ hiư̆m pă lĕ, ta ƀu thâo krăn kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Ta kăn thâo krăn mơ̆ ta kơ đaŏ yơh. Pơ đaŏ kơ ta kiăng, Ơi Adai brơi kơ ta lĕ. Mơnuih dang mơnuih, phat kơđi dang mơnuih. Yua mơ̆ Ơi Adai mơ̆ tơ ñu čar ƀơi ñu kiăng blah anŭn. Ñu brơi ñu pô ngă hmâo. Mơnuih dang mơnuih, tlưh dang pô mơ̆n. Ih soh pô mơnuih dang mơnuih ƀu nao pơkra. Tơlơi dăp pô hmâo pô phat kơđi Ơi Adai tŭ blah. Anai lĕ lu ayŏng adơi ta lĕ, ta đaŏ, đaŏ yơh ta iâu lĕ Ơi Adai, Ơi Adai pap. Ơi Adai či pap lĕ kơ ta. Ta pap mơ̆ hă kơ Ơi Adai. Tơdah ta pap Ơi Adai ta ngă mơ̆ bruă kơ Ơi Adai. Iâu lĕ mơ̆. Pơdah mơ̆ bruă. Djru mơ̆ ƀôn sang. Yuan anŭn tơlơi anai, Yuan pia kơ đặt câu hỏi. Ta lĕ lu Yuan đaŏ lĕ Yuan đaŏ kơ Yuan lăm ak, đaŏ Yuan. Kơ mơak mơ̆ lĕ đaŏ Yuan lĕ. Kiăng kuah anai sang jơnum tlam ñum pai hyu bơnai. Anŭn đaŏ ak anŭn, ƀu yơh kơ Yuan. Abih bang. Thậm chí gŏp kơ pô ƀing đaŏ Tin Lành mơ̆, ƀing Yuan mơ̆. Ñu lĕ yua hơget ih ƀu ñum pai ôh, ñu lĕ kâo đaŏ Tin Lành ta mơ̆n kâo, ñu lĕ kâo ñum pai. Hiư̆m pă kâo laĭ kơ ñu. Kâo lĕ tui hluai kâo laĭ ñu. Ñum pai hmâo soh ôh, mơnuih soh. Anŭn. Pơdah ih lĕ ñum pai ñu soh anai. Ñu hil kơ ih. Ñu lĕ biă mơ̆n ñu lĕ. Ƀu yơh. Anŭn anai tơlơi hơdip ta anai ñu iâu phải brơi hmâo ứng xử hăng tơlơi gêh gal hăng tơlơi djơ̆. Anŭn kah ih dưi dŏ ƀơi anăp kơ arăng. Tơdah ih ƀuh ñum pai ih ñi khĭn ta mơi či ñu anai jing ih soh. Ƀơi anăp ñu, ñu hil kơ ih mơ̆. Laih dơ̆ng ƀơi tơlơi phiăn ih kăn thâo mă pran jua ñu mơ̆n. Anŭn yơh. Anŭn tơlơi anai mơi tơlơi čun tơm anŭn met wa. Anŭn kiăng tơlơi mơi ruai tơlơi đaŏ lĕ ƀing Yuan ñu tơlơi đaŏ ôh. Ană Jrai bê ta, kơnơ̆ng ta thâo kơ đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆ng ơi yă đưm đă hlâo dih rơnŭk mơ̆ ih. Ih lăng kơ lĕ hră phŭn dơ̆ng. Rơnŭk mơ̆ ih anŭn. Hiư̆m pă lĕ ñu pơyơr Ơi Adai, brơi ta thâo. Yua dah tơlơi anai dah kơ ruai ta djăp črăn lan ayŏng adơi ta ƀuh mơ̆ mơ̆ng ayŏng adơi ah met wa, kâo pap ñe ah. Tơlơi ơi yă Arôn tơ ñu mơ̆ ih đưm dih lĕ. Ngă yang hăng čim rơgăm, ngă yang hăng čim triu, pap ñe hăng triu, hăng rơmô rơmŏng, djăp dram gơnam ñu pơyơr Ơi Adai čuh, đưm đă hlâo dih. Hmâo drah. Pơt rơnŭk ta, ơi yă ta hơnai, hơnai lu ƀôn sang ta hơnai ka thâo kơ hmâo đaŏ Ơi Adai ôh. Tơ taih pui mơ̆, tơ pĭ kơdrah mơ̆ hơnai. Pĭ kơdrah hơget ih Yuan pia nguyên nhân lý do, pĭ kơdrah anŭn sĕ rơnŭk mơ̆ ih. Ñu hlâo ñu či biă đuaĭ mơ̆ng čar anŭn, tơlơi anŭn, Ơi Adai prai čar ñu anŭn. Prai čar Êjiptô anŭn. Ñu pĭ kơdrah djăp sang. Ta djă rơnŭk anŭn mơ̆, pĭ kơdrah pui ƀơi kai ñan ƀơi yơh. Laih pơyơr, čuh pui, đa mơnŭ, đa rơmô, đa lum ta yơh. Ta pơyơr mơnơ̆ng anŭn hmâo drah čih ayŏng adơi ah. Anŭn mơ̆ng anai hlâo kơ pơjih kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih kâo hơ̆k mơak ƀing ih khăp lăng asăp ƀu blŭ krăp mông krăp blĕ ayŏng adơi ah. Bơni ră ƀă anih ră ƀă blai.